recitation dangdai tak mai kan thlir ho ang a. He recitation hi a dangdai khawp mai a, mit leh beng a tlai em em a, a thu a ṭha bawk si a. A phuahtu hianin phuah thiam khawp mai, dangdai tak a ni he recitation hi. I lo thlir ho ang u. Vawiin chanvo kan rawn pholan tur kan zir lai mek hian kan zirpui leh ṭhianpa duh tak KC Lalliandinga chuan February ni 27-ah khan kan la thlakhlelh em em laiin inkhawmpui ṭiak tawh lohna ramah min kalsan ta a. Amah hriat reng nan leh kan sun a ni tih lantir nan kan banah ribbon dum kan lo hreng tel a ni. Hlat la, ngai rawh, ziaktu, Duhpui Pachuau. Hlat tur dik hriatna nei mi chu mi fing an ni a. Ngai tur dik hre mi chu mi fing finna ṭawngtu an ni. Thla hun hre lo, ngai hun hre lo mi chu mi fing hel. Mahni thluak ṭhansan an ti duh viau. Hlat hun a awm a, ngai hun a awm. Kha, i bula mi kha ngai a hun viau mai thei a nia. Mahse, tlangval, kan thupuiin ngai tur a ti aiin, ani kha i lo ngai zawk hlauh ang e. Pathian ngai la, anin a ngai ang che, ti chung reng si a, ani i ngai zawk ṭhin vang khan alawm, Pathian i ngai thei tlat lo. En teh, tlangval. Chhum thima a kut vuan ngam, fianriala a lu chunga ṭawngṭai ngam, nangmah ang hi alawm kan ngaihsan chu, kan hehchilna chuan kan hreh hauh lo a nia. Nang pawh nula, inkhawmna aia inkhawmna lama thurualpui thei keini deuh hian asin ngaisang che. Pasal zawn bai kha a al deuh pawhin haw kan hreh hauh lo a nia. Ṭhalai Kristian Pawl, ṭhalai Krista tan, siamtun a siam chhan hai lo, mahni lu hai lo, mahni inkawng pawh hai lo, nangni avang hian alawm, vana mipui an lawm ṭhin. Biakin kawng aia RP kawng, lamtual aia lentual, kal lama kawng hai si lo, haw lama mahni inkawng hai tlat, i ngaihzawng tana ngaihdan hian awm ve teh, Lal ngaihawm. Nui ringawt suh, i lo ti ve em? TKP OB atana awm, chhungkaw OB atana iaiawm ru leh tlat si. Hnatlang nikhuaa ṭhahnem ngai, mahni hna thawhna chang hre leh miah si lo. TKP OB, mut lama OB an ti che saw. Chu mai a la ni lo. Rorel nikhuaa agenda thawh tur hre ṭha thei deuh, chhungkaw agenda hre pha leh hauh si lo. A changkang emaw i lo ti palh hlauh ang e. A changkan dan a TKP viau lo. Disco dance aia Calvary dance hnehsawh zawk. Disco cup nawla YMA lo chawi ngam. Changkanna aia hmasawnna rahbi tuk thiam, zak reng reng suh. A tawk chauha nun thiam te hian alawm a tawp thleng ṭhin. Khuang rem thiam lo mah la, nula te thinlung i kal rem tih hre ta che, leh tlat mai a. He ka hmanga lengkar pawh huam zawk rawh. Kha, miin mikhual emaw an ti che rawh, an ti reng ang che chu. Chaw ei lai bakin inah awm ngai hek lo che. Chu ka chief guest an ti che saw. Inah hian tawm ve teh, ram fang zau. En teh, mimal program-a chhuak si, TKP activities chhuan lama i chhuak ngun lutuk avang khan alawm, program a dang tia an phun ṭhin. Committee rel phak lo program lo duang ve ngawt zel suh. Sub committee, i uar chet. En teh maw, bial zaipawl leh ṭhalai ṭhuaitu ni pha chin te hi zingkara mu rei ngam chin an ni duh phian, an ti chu. Pathian aia lukham ngaih, lungkham nei si lo te hian pawlna thar an chang khat khawp asin. Keini aia chhiat lo tum tlat, hming tawpa a dah duh lo, i awm pha si lo, tuai changkang, semicolon an ti che saw. Nang pawh nula, nula angin awm rawh. I pai hawk chang vang i vasan mai zawngin kan thunglu a hai palh hlauh ang e. I nihna hai lul suh. I ramri kham la, i nihna chiang rawh. Kan Lal Isuan siam loh dana awm tan, hmun siamin ka kal dawn a tih loh kha. Social media-ah i social lo zia lantir lo la, midangte sawi tur zawng zawng sawi kep suh. Amen lo lutuk. Amen pe la, kut zungpui tipir vah rawh, a tawk vel vek. Liker sa lo mah la, kan like che. I mawina i pho lan loh khan i mawi zawk a. I zahawm kha. I zahawm daih zawk. Nangmah hi okay vel vek i ni mai. I pawn lam lan dan aiin i chhungril nun ngai pawimawh la, i lan dan chu i nihna lo ni se. Thing hmai bawng vuah a mahni inbum ai chuan huaisen takin i nihna lan chhuahpui ngam rawh. Hmeichhe lu chu mipa a ni tih hre nawn fo la. Hmeichhiate chhiatna lai chu a, angelte dai ngam lo ram daipuitu, sualna lang lo lama vui liam thiam, Calvary thisen aia mahni chil pera intlem fai ṭhin mi, mi thianghlim puan dum sin i lo ni hlauh ang e. Nang pawh i chunga awm thuhnuai tumin i puan buai ding lo la, i sihlikna sirah i lu tan hek suh. Nang chu puan var mawi tak sin chungin tiang tlate tihpui tlak mo thuam thianghlim inbeltu lo ni zawk ang che. Krista thisen thianghlim sira thianghlimna nun neitu, Pathian hnaih ngam tlattu lo ni zel ang che. Nang, a chhe lai siam ṭhatu, rawngbawl tura chhandam, sual bawiin a sal tan, ṭhat lai nun nei lo vanglai nun chen, Isua nen i nun lo chen ve ta che. Nang chu Pathian ke bula awmin, i chakna Isua Krista ring tlatin, nitin ama nena inpawlin, kohran tana thawk tura kohran, khawtlang ṭhatna duh mi, Krista hnena midangte hruaitu, hruaitu ropui niin lo TKP zel ang che.